Nyob zoo na ib tsoom niam txiv tij neej tsa sawv daws, tam sim no peb kuj los saib lawv tov cov tshuaj tua nroj no yom. Li ntawd kuv kuj coj nej mus saib thiab. Yog thaum lawv rau tas kuv mam li noog los thiab, lawv rau ib hau no toj yam no yom. Tus tij laug Hwm Yaj no kuj thov xam phaj koj noog qhia thiab tias nej tua tshuaj cov hau no nws, ob hau no nws toj rau ib lub taub tua tshuaj no los? Yog mas ib taub no mas ib hau nws yog dab tsi 60 cc xwb na, toj 18 li os. Yog rau ntau rau ntawd yeej tuag tiam sis mas yuav nkim tej tshuaj ces rau li no los txhob tuag thiab ces yuav no xwb. Zoo yom. Lawv hliv dej li no xwb. Ib co khwv tiag tiag na cov tub hluas saum no. Yog leej twg xav yuav ua txiv no los thiab nyiam raug no los noog tau tom kuv tus YouTube ne yom. Ces lawv yuav mus tua tshuaj ces kuv ho yuav mus xam phaj daim sab tod, muaj dab tsi los mam sib ntsib dua. Os, ntawm no nyob zoo rau ib tsoom niam txiv ne yom, peb kuj tuaj txog rau lub zos Nas Xab Ab, cov Hmoob no kuj ua teb qos ntau kawg thiab. Yog li ntawd tam sim no cov Hmoob Nas Xab Ab lawv tab tom tuaj tua cov nroj qos no yom, cov no ces lawv hais lawv twb tua ntej ces twb tuag ces tsis tshua fab ne yom. Tam sim no muaj peb tug kwv tij Hmoob Nas Xab Ab tab tom tuaj tua qhov fab sab tom ntug kev no na. Ua li ntawd tam sim no tua qhov fab no xam phaj tau yom. Nyob zoo nej ua teb qos puas khwv thiab? Khwv tas tas. Daim no yog koj daim, yog leej twg daim? Kuv daim kiag ntag na. Xyoo no yog tsawg koj ua tsawg hecta ne? Ua 2 hecta thiab pab mas 3 laij ntawd. Nej kuj teb keeg kawg thiab yom? Yog, ib yam thiaj tseem hais os, tsis ua ces tsis tau noj li ne. Nej peb leeg tuaj xwb los tus npawg? Peb peb leeg xwb mas. Yog li ntawd coj peb los xam phaj tus tom no saib nws yuav hoo cas thiab. Nyob zoo, nej tuaj ua teb no xav tias puas khwv thiab no? Ua teb ces khwv thiab tsis khwv los yog mas. Ua li ntawm cov taub tua tshuaj ne, ib hnub no nws kav puas tsawg xuab moos xwb? Ib hnub no kav ib hnub ib tav su xwb. Tsis kav ib hnub. Xyoo no koj ua teb qhov twg thiab os? Peb ua teb nram Kham Npuj na. Kham Npuj los? Qhov no tsis yog Kham Npuj los yog ntawd? No Noom Thooj yom. Yog ntawd ib chim coj peb mus xam phaj nej Noom Thooj puas laij? Tau kab, ib chim peb mam coj nej mus na. Nej tsis tau muaj poj niam pob? Tau muaj. Kuv muaj ob peb tug ntxhais lawv tseem xav yog tub nquag nej no. Ua li no yom, koj lub npe hu cas ne tsis tau qab noog los? Kuv npe Lwm na. Lwm los? Tshuav tus tij laug tom no tsis qab noog npe thiab yom. Koj npe hu cas ne yom? Kuv los? Kuv hu ua li Hwm no. Hwm na yom. Xeem, Xeem Hmoob Yaj. Nyob zoo koj ne, ua cas zoo koj cav tsis muaj zog li? Cav faib tas lawm. Faib tas los? Yeej sab tiag yom, ntsia teb qos thiab cov neeg tua ces ib leeg tauj dej npaum no na. Xyoo no ne koj ua teb qos twg thiab? Yog, ua tsawg hecta ne? Yog, no tias koj yog ib tug coj nyob rau hauv Nas Xab no puas yog? Yog mas. Tseem hluas npaum no na, tus no yog tus coj. Tsis tau qab noog koj lub npe hu cas? Lub npe hu Lis Yaj. Lis Yaj yom. Zoo siab tau ntsib nej na. Nquag kawg nkaus na Hmoob Nas Xab ib tsoom niam txiv. Yog nej pom no lawm ho pab saib thiab, Hmoob kuj tseem txom txom nyem thiab lawv kuj nquag kawg thiab na. Kev khwv nyiaj nyob rau nruab liaj nruab teb ces yeej ua yam li hais, yus tsis ua los yus lub plab yuav noj na, ua los nyuam qhuav txaus noj ntej xwb. Peb ua neeg nyob ces yeej li ntawd. Cov no yog cov qos tshiab lawv tab tom tua tshuaj yom, cov pem no yog cov qos laus na. Lawv kuj caij tib thaim tuaj nres nkaus kiag ntug kev ces thawj dej tua xwb. Uas yog li ntawd ib tsoom ntxhais hluas sawv daws yog tias nej nyiam raug cov hluas no los kuj zoo kawg thiab, lawv kuj yog ib co txawj txawj koom siab na, lawv kuj tias yog phooj ywg koom siab lawv kuj tuaj ua ib daim tas mus ua tus tod daim thiab na. Lawv kuj txawj sib pab sib hlub thiab sib tshua kawg thiab. Xav kom peb ib Hmoob cov tub hluas yus tau sib pab li no thiab yom. Li no ces niam thiab txiv kuj tsis tau tuaj ua teb thiab no los mas, koj tuaj ua kuv daim li ib ob hnub tag ces kuv kuj mus ua koj daim li ib ob hnub tag thiab. Xav kom peb cov tub hluas Hmoob sawv daws tau sib hlub sib pab li no thiab, peb cov laus thiaj tsis tau khwv khwv thiab ne yom. Ces kuv kuj los xam phaj cov npawg li no los rau nej saib li no xwb ces muaj dab tsi los nej kuj ho nkag mus saib tau nyob rau hauv kuv tus YouTube sau hais tias Zeej Yaj Channel na yom. Ces yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, nyob zoo.